Artjunil tenistele. Teniste vastas Korskov, teniste mängib tagasi Artjunile, siin on ruumi praegu. Ja Artjunil viib nüüd mängu paremale, Volodin. Kas nüüd leidub seal paremale ruumi ja meest? Noh, mees leitakse Eino Puuri näol, seal väikene kosmonautika päev. Jällegi ja nüüd tuleb Eino Puurilt senderus Neemelo ja 1-0! FC Levadia! 39 minutil asub kohtumist 1-0 juhtima. Tarmo Neemelo alustab seal, kus ta Eino poolel jäi ja Levadia ühib 1-0. Ja muidugi suurepärane tsenderdus täpselt üle kita pea, seal võtab palli Neemelo maha ja siis on edasi juba nii-öelda tehnika küsimus, palju ära võtse 1-0. Ja see on korralik ja nüüd sai seal kollase kaardi veel keegi transi mängijatest, kas selleks oli Stanislav Kito äkki, kes nüüd apelleeris sellele, et käsi oli niivõrd, et transi mängijad apelleerisid käele selles olukorras praegu Neemelol. Tagasi Artjuninile ning Artjunin omakorda rahulikult. Edward Ratnikovile, jah. No nii, aga nüüd on selline mõttes huvi... Teniste! Madal pealöök, oi, ei lähe üldse palju mööda, tuleb siit veel ka nurgalöök otsa. Kas sai siis seal Soltsev sõrmed vahele või mõni kaitse varba vahel igatahes? Jah, päris hea terav löök tenistelt ning kohe nurgalöök teise poole hakatuseks Levadiale. Konstantin Nahk seda toimetab. Esimese poole ja nurgalöökid ei olnud Nahkil just kõige õnnestunumat, tuleb nentida jätkuvalt. Kas teisel poole läheb paremini? Kõrge kaarega sinna taamast ja oi, kui hea! Tarmo Neemelo ja 2-0! See oli super praegu, Tarmo, see oli super! No super muidugi ka samal ajal tsenderdus Nahkilt, aga et Neemelo seal nii vabalt muidugi peale lüüa sai, kes pidi teda markiirima? Tahaks küsida ja kindlasti seda küsib ka praegu Valeri Bondarenko nõutus raivus. Kas vihroom mitte pole nüüd oomati oopis? Ei, ta on ikka Sillamäe Kalevi koosseisus viimastel andmetel. Aga noh, kui Stankiewicz on saanud kollast kaarti... No nii, mida nüüd Leppes teeb? Leiutab see tolga. Ja nüüd on penalti olemas. See on kindel kaarti koht ka, peaks siiski märkima. Ja kokku süüdluseks kogu olukorras on Sergei Leppmets. Mitte nüüd Levadialane Artjom Artjunin, kes seal kukutas ümber Pazjukini. No nii, aga nüüd on seal vigastada saanud ka üks transimängija, sama mees ehk Pazjukin, kes seal külje pealt selle... No muidugi see sissetulek oli ikka väga karm vähemalt. Palli ära päästis. Leppmetsa nina alt ja selle veel nüüd tagasi väljakule lükkas, kus tekis karistusala segadus, mis päädis sellega, et Artjunin kukutas... Aga üllatavad, kollast kaarti sinna ei tulnud Artjunil, igal juhul pisikus maas versus Leppmets ja tõrje Sergei Leppmetsalt! Fantastiline tegutsemine Levadia väravahi poolt ning Sergei Leppmets paikab oma asjas eksimuse, jämeda eksimuse ning tõrjub Marius Pesikornovase penalti. Nii et null püsib Levadial, null püsib, isegi penalti saadakse kätte Narva transi päev, ei ole täna mitte see õige päev. Ma tahsin öelda, et nüüd peab Soltsev olema valvas, et mitte siin lasta nüüd mõnda äppardust läbi, aga siiski palli ei tule üldse mida karistusalasse. Levadia mängib küljaudi lühidalt. Artjunin seal kenasti veel tenistele sööt, tenistele on nüüd ruumi. Temagi libastub natuke, et ta lööb ja 3-0! Fantastiline värav! Artjunin, Ratnikov, Artjunin, teniste Leitan ja 3-0! Ja Leitan oli muidugi ka täiesti vaba seal karistusala keskel. Nii et kui siin eelmise hooajal mäletame selles viimases mängus, sain ka ette loetud neid mängijaid, kes siin on löönud TV ülekannetes väravaid, siis Leitan seda edetabelit troonis ja nüüd jätkab ka sellega, et telemängudes Leitanile väga väravaid lüüa meeldib ja palun väga 3-0. Nõnda viisi Igor Marozov 3-0 võit tuli numbriliselt veenvalt, aga vahepeal tundus siin teise poole alguses hakkas nagu asi käest ära minema, kui oli see penalti moment. Mis siis juhtus? No natuke lasime lõdvaks, et mängisime hästi esimene poole aeg ja tekisid head momentid ja suutsime ära lüüa, aga vahepeal meeskond lasi lõdvaks ja... No aga ei olnud sellest tunnet, nagu mäng liibestab käest ära. No Narva Transilt kas eeldasite või ootasite ka sellist nagu kõvemat vastupanu? No vaadake, milline väljakond, siis väga raske mängida ja mõlemad meeskonnad on nagu tingimused ühed mõne meeskonna jaoks. No aga muidugi Narva Trans, kui ma arvan, tahab titli heitlust ka, aga ootasin, et nad mängivad palju paremini, aga vahepeal näitasid head mängu ka. No superkarika finaalist tuli võit nüüd, täna tuli võit, et jätkub siis Levadia jaoks kõik sealt, kus eelmisel hooajal poolele jäi. Mis siis, et päris mitmed olulised mängijad on vahepeal klubis lahkunud? Meie jaoks kogu aeg ei ole nii valus, kui veri vahetud, kui nii öelda. Jah, et...
meil kogu aeg tahame ainult võita. Oleme, kui oleme meesterimeeskond ja tahame edukalt eurosarjades esineda, siis muidugi tuleb kogu aeg võita ja näidata ilusat jalgpalli. Nii et laupäeval siis Kuressaare vastu jätkate sealt, kus täna pooleli jäite? Muidugi. Et proovime näidata ilusat jalgpalli fännide jaoks ka.